السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. صدق الله العظيم. Aijja ekkán zoruri message loiyóre onorar sámne házir óiyi. Te añár torfóttun foila cúrur mazé zedún Rohingya báiyain ókkol asé decór kuna kuna, fura duniyair kuna kuna, beggúnoré assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi báiyain ókkol, recently onora hoi faron, añára así de dec iyanor mazé Bangladesh government or torfóttun খুবই seriously añára Rohingyar masalaré hól goríbolla uggwá committee goijjé. Toi Rohingya koumottún beca beci cúkuriya ada gorón sá, ar fúañti fúañti beca beci Allar hañsé dua gorón sá, zehétu committee ibáye effectively Rohingyar masalaré zoldi goríyore hól goríbolla ham gorí fare, Allah taala tarare toufik kán dan goré, yíanolla bóli beggúnottú dua gorón sá. Etolla bóli beggúnoré duar aros goijjúm, fúañti fúañti bazi ól, bodda ól, murubbi ól, Rohingya mozlum báiyain ókkol. Añára zodi se añárar masalaré añára hól goríbolla, añárare añára bodolibálla cesta no gorí dóti gile, ze duniyaiye, fura duniyaiye, Bangladece, Bormaye, OIC ye zedin goríbo gorók goi, honódin kessú gorí no faribo. Etolla bóli báiyain ókkol, añárare añára bodolibálla bóli añára toiyar ói zaigói, añára ready ói, añárare añára bodoli, Allar rossi ziyán asé yíanoré mozbutor sáñte dóri. Ekkán jinis óilde yían. Dusra nombor or mazé óilde, social media estemal gorédde, social media r mazé content create gorédde báiyain ókkol asé, blogger ól asé, news writer ól asé, beggúnoré beca beci tehedilor sáñte cúkuriya. Aijja onorar activities zoriya fura duniyar mazé Rohingyar issue beggún uçí giyé goi. Onora beci ham gorór, macállah, Allah taala onorare aró bála gorí ham goríbolla toufik douk. Toi fúañti fúañti arekkán jinis añár torfóttun kindly aros goijjúm de, báiyain ókkol, Rohingya koumor bútore yó bout dhoilla hórafi ókkol tákibo, as a community fottí uggwá honó manúic gom no. Hás goríyore añára, añí nizoré nize yó beca beci añáráttu komzuri ól asé, weakness ókkol asé. Onora zetará content create gorór ítara bazi ól, Rohingya koumor dignity loss ó de endilla, Rohingya koumor bodnam ó de endilla, ducmone bol fa de endilla news ókkol ziín asé, iínoré social media r mazé no aní internally solve goríbolla bóli beca beci añár torfóttun kindly request goitté mone hoór. Onora sailé community content creator báiyain ókkol, baade blogger ókkol, news writer ókkol, journalist ókkol zetará asón, hás gorí onorar beci important role asé community r mazé. Ei important role yíanoré báiyain atikká búl buzabuzi óiyore kessú hodún golot jinis social media r mazé uthí zargói de yían dahá zar. Etolla meherbani goríyore ziín añárar koumor bodnam óibo, Bangladecor government or bodnam óibo, baade Rohingya koumolla hóraf óibo, ziyánor zoriya community r faida no óiyore community r nuksan óibo, ducmone bol faibo motamuti. Añárar ducmon to honnúa añára beggún zani. E ducmone bol faibo de kisimma news ottún duniyaiye criticize goríbo de kisimma news ore tulattún social media, Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, inor mazé loi zonor mazé onora ekka gorí basi táiban. Fura koumore añár torfóttun yíanore añí kindly bazi ól request gorír, onora sissanore ekka gorí take care goríban. Ek ezone gór nosto bóle sobe dukko fa ekkán hotá hoó. Yíanor mazé onora dekó, kissú kissú decór mazé kissú añárar Rohingya koume uggwá duwá word hoónor zoriya aijja yíanor mazé hálot hoilla ói giyé de onora beggún dekór. Etolla bóliyore añára zettór mazé théngor tolor meçi nái, théngor tolor meçi zuraibálla bóli añárattún beca beci friend ókkol lagibo de. Ducmon bec goillé añára ham gorí no faijjúm. Añárattún dustó bec gorá foribó. Etollá añí báiyain ókkol dustó bec goríbollá Rohingya koumor bodnam ó de endilla hóbor, endilla news ókkol ziín asé, ziín activity ókkol asé, iínoré onora ekka gorí basi táiban, social media re onora control goró. Fura community r future ziyán asé, community r ehón suffering ziyán asé, yían beggún añárar social media r mazé hás goré de báiyaindor átor mazé. Onorattún beca beci important role ókkol asé. Etollá onorar important role ore onora adai gorón. Onora adai gorónor zoriya tó aijja Rohingya koumor mosola fura duniyair mazé óiye. Etollá acá goijjum báiyain ókkol, honó sizore mind no goríyore, Muyan bari gorí onora important rule ziyán asé yíanoré koumor hókolla bóli adai goríba bóli. Ar beggúnoré añár torfóttu dua, ar óiye de komiti ibáye muúmikká effectively ham goríbolla fura koumoré dua goríbolla añár torfóttu aras gorá zar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.